Pathian in hun manpha hon pe nawn a, tuni'n i Bible coaching class te sunzom thei dingin chidamna i nei a, Pathian kiang kipahthu i gen a. Huchi lailai in, huchi kawmkawm in, ngaikhetute leh enkhetute, hiai ding a hun hon pia tengteng na vek ua tung kipahthu gen in, chibai ka hon buk ahi. Kipahhuai a, tuni'n i Laisiangthou mun khat kon sim masa dia, tua zoh chiang a i thupi ah i lut di hi. Timothy khatna bung 6, tang 16-na, hichi'n chi. Timothy khatna bung 6, tang 16-na. Amah kia in sihtheihlouhna a nei a, vak naih theih vuallouh ah a om a, amah kuamah in a mu ngei kei ua, muh leng a mu thei sam kei uhi. Amah kiangah tangtawnin thupina leh thilhihtheihna om hen. Amen. Amah kia in sihtheihlouhna a nei a, vak naih theih vuallouh ah a om hi. Vak naih theih vuallouh i Pathian om ahi. Tuni'n Laisiangthou a i na zakzak leh i na simsim sa leh kha ding a ngaihtuah khawm leng chia ka hon tel khat a om a. Huai tuh telna toh kisai ahi a maw. Teltu leh tel a omte kuate ahi ua, chi i thupi ding a. Teltu leh tel a om kuate ahi ua. Hiai kha i thupi ahi. Teltu khat a om a, tel a om leng a om ahi. Huaiziakin hiai tel a om toh teltu i chihte kha kuate hi mawngmawng ding hiam chih ngaihtuah leng uthuai sa hi. I Laisiangthou a i muhna ah khenkhat khatveivei chiangin Pathian in hon tel ka hi, ka pian ma hon tel ahi, chi bang. Leilung pian ma Pathian hon tel sa hi, chi bang khong in i na thei kha maw. Huan a khen chiangin Pathian in kei hi, hon tel tuam ahi, hiai bang na sem ding a hon tel ahi, chi khong bang. Tel toh kisai hi Laisiangthou mun tampi ah muh ding a om a. Lehdan chi tuamtuam leng a om kha ding a, muhdan, etdan tuamtuam leng a om kha ding ahi. Tuni'n etdan dang khat a en leng uthuai ka sak a om a. Hiai hi, teltu kua hi hiam chih toh, tel a om kua hi hiam chih en phot leng uthuai sa hi. A himhim thu in, Pathian toh kisai ahi in, hotdamna toh kisai in ahi, Pathian in ahi, tel tuam hiam, sap tuam, sap khiak tuam hiam, deihsak tuam hiam neilou ahi chih kha khatna i theih phot di ahi ve. Piangthak ding leh hotdam dingin Pathian in kuamah phut luih lou ahi chih leng i theih di ahi. I thei chiang hia? Pathian in kua hiam khat a piangthak ngeingei ding chia phut luih a, a lang a lang a vel tuttut chih hilou ahi. Huaiziakin tel a om, ahihkeileh sap a om i chi hiam maw, sehkhol a om i chi hiam, huaite hi a thumal tuamtuam mahleh a kibang ahi. Huaiziakin hiai ahi, Pathian in kuate bang tel hiam chih en di hi. Ahihleh a teltu kha kua hi masa ding hiam? Den a i simna ah, i Laisiangthou simna i mu a, Timothy khatna bung 6 tang 16-na i chih na chia. Amah kia in sihtheihlouhna a nei a, vak naih theih vuallouh ah a om ahi chi ve. Hiai tawng ah i chin koih ni, vilvel in maw. A kha Pathian hi ni sak dia. Den a i simna hiai hi. Timothy khatna bung 6 tang 16 pansan in en lehang kha, Pathian kha vak in a naih theih vuallouh ah om ahi chi ve. Vak i chih pen kha Pathian genna hi pah lou in, a vak i chih kha Pathian hilou ahi a. Hilele vak pen Pathian hong kipan ahi a. Amah kha source of light hi zaw ahi chih kha thei leng uthuai sa hi. Huaiziakin vak in a naih theihlouh, vak in a phakna tan a nei a, vak in speed bang a nei thei a, himahleh Pathian adingin speed kichi maw, poimoh lou ve Pathian ading a. Thei chiang hia? Vak bel a vakna tai thei ve. Speed of light chih bang i nei a maw. Huai a vakna om thei. Huan a phak tawp leh nei ve. Vak in kha, phak tawp nei. Ahihleh Pathian in phak tawp nei chihna maw? Hilou, hilou. Huaiziakin kha, a vak pen Pathian hilou in a, Pathian pen kha vak hi zaw hi chi thei di. Hiai Pathian kha vak in a naih theihlouhna mun a om a, hiai Pathian kha si theilou Pathian ahi a, hiai Pathian kha kuamah muh ngeilou Pathian ahi chi thei ding ahi. Ahihleh hiai muh ngeilou Pathian in a bang hon tel khe ding hiam? Huai a season masa penpen a, masa lam a, khatvei ka gen kha ta hi'n ka thei. Pathian bang hi hiam chih toh kisai ahi. Muh theihlouh Pathian i chi a, bil neilou a za thei, mit neilou a mu thei, khut neilou a sem thei, khe neilou a tai thei, diang thei, maw lungtang heart omlou a hing thei, khuak neilou a theihna nei thei. Huchibang Pathian ahi a. Amah kha a lim leh mel ding leh kidraw theilou ding a, hichia a kidraw mai ve a kha. Khut neilou, khe neilou, bil neilou, khe, mit, nak neilou, kam neilou kha. A lim hon draw mahmah di uleh, hitheilou ve chu. Huaiziak a, hiai ahi, Pathian muh theihlouh Pathian ahi a, khoih bat theihlouh, vak in leng a phak bat louhna mun a om ahi a. Sih theihlouhna amah kiang nei ahi, i chi ve leh maw. Ahihleh huai in kha, amah theihtelna toh bang ana gen hiam i chih leh, hiai, Peter khatna, Peter khatna, bung 1, tang 2-na, i chin kon sim a leh. Pathian i Pa theihkholh bang a, Jesu Khrist thumanna leh sisan thehtang ding a, kha hihtuamna tungtawn a tel a omte kiang ah, nang tuh na tung ua hehpihna leh lemna hihkhan in om hen, chi hi. Phone hong pe, loi nuan na pe zual na. Hiai ahi, Jesu Khrist thumanna leh sisan thehtang ding a, kha hihtuamna tungtawn a tel a omte kiang ah, nang na tung uah hehpihna leh lemna hihkhan in om hen. Hiai ah Peter in ana muhkholhna khat om a. Hiai ah a gen masak pen i Pathian, i Pa theihkholhna bang a, chi ve. I Pa theihkholhna bang a. Hiai ah i Pathian, i Pa theihkholhna. Thei siam hia? Foreknowledge i chi maw, sapte'n a. Theihkholhna, a theihkholh bang hita. A theihkholhna bang a, Jesu Khrist thumanna leh sisan thehtang ding a, kha hihtuamna, chite ve. Hiai ah thum a om a, Pa Pathian in a, amah pilna, amah theihna kipan in a, genkholhna, telkholhna nei a. Huai chu bang ahia chih leh, leitung khovel a, a tapa Jesu Khrist hon sawl dingin, hiai a tapa Jesu Khrist hon sawlna tungtawn in kha, Kha Siangthou nasepna a sisan thehna tang ding a telte, a chi maw, sisan theh tang ding. Hiai ah kha English version a i sim leh kha, a chin a, a om a kon sim zual aw. First Peter chapter 1, verse 2. Elect according to the foreknowledge of God the Father. Hiai kha elect ahi ve. Maw. Pathian in a, amah foreknowledge tungtawn in kha a elect a, kua a elect? Jesu Khrist a elect ahi ve. Huai kha, leitung a hon sawl dingin, hong si dingin, huai a sisan pen kha, Kha Siangthou in i lungtang a theh ding chi, huai sprinkling of the blood of Jesus Christ by the Holy Spirit. Maw, huai kha, hiai ah muh theih om chu bang ahia chih leh, Pa Pathian, Tapa Pathian om a, Kha Siangthou Pathian nasepna, kha mangthang matna ding leh, kha mangthang matna ding in a, a thum un a na semkhawm ahihdan uh hiai ah kilang chiang mahmah ahi ve. Maw, huaiziakin i theihlouh, i theihkhelh louh di chu bang ahia chih leh, teltu chu, a elect tu maw, a teltu, a sehkholtu chu Pathian ahi, chih theih phot di. Ahihleh a masa penpen a tel bang hiam i chih leh, Jesu Khrist ahi ve. Jesu a tel ahi ve. Leitung hon bawl khiak ma in a, thei siam hia? Leitung hon bawl khiak ma in a theihkholhna, a foreknowledge in kha, Jesu Khrist, ka tapa Jesu Khrist leitung a sawl di ka hi, chih kha a theihsa hi ta ahi ve. Thei siam hia? Huai a tel a om pen kha kua leh, Jesu Khrist ahi ve. Mihing hilou ve a tel kha. Pathian tel i chihte kha mihing hilou in a, Jesu Khrist hi masa hi. Huan a Peter khatna, tang 20-na i chin a chi a. Peter kha khatna tang 20na, Peter kha khatna bung 1 tang 20na i chi ne. Amah leitung pian ma in sehkholh, telkholh in a om ngei tak, a om ngei tak a, himahleh hun nanung ah noumau ziakin kilak in a om hi. Hiai a i muh nawn khat chu bang ahia chih leh, Peter in kha ana mu chiang a, hiai a Jesu Khrist na muh pen uh kha, leilung pian ma, leitung kibawlkhiak ma, Pathian in ana sehkholh ahi chi ve leh. Sehkholh i chih a taktak a omzia chu kua chih leh, mihing gen nai kei a, nang hon sehkholh hon telkholh leh kei a, a tel taktak zaw Jesu Khrist ahi. Bang ziakin a, hotdamna lampi sial ding, hotdamna lampi bawl ding a Pathian in a tel masak pen kha Jesu Khrist ahi, chi thei ding ahi. Maw, i theisiam maw. Huan a, bung 2na, hong pai suk leh, Peter kha khatna bung 2, tang 4na, i theihna chi a. Tang 4na, amah suang hing. Amah chih kha Jesu Khrist genna hi. Amah suang hing, mihingte deihlouh, Pathian deih, Pathian theih a bel, tel leh manpha ahi, chi ve. Amah a chih pen suang hing, suang hing a chih pen kha Jesu Khrist genna hi a, huai pen kha leilung pian ma Pathian in ana tel, hiai word mah leh tel chih gelna na. Tel a om taktak pen kua hiam i chih leh Jesu Khrist ahihna kha hiai hong lang ei ve. Huan a, tang 6na leh chin chi a. Huaiziakin Laisiangthou ah, chi leh hiai leh Old Testament hon quote nawn maw, Peter in kha. Huaiziakin Laisiangthou ah, ngai un, Zion ah a ning a suang kiphamoh pen, tel leh manpha tak ka lem hi. Amah gingtate a zahlak kei ding uh, chih a tuang hi, chi. Chih a tuang hi. Hiai Zion ah suang a ning khat ah, chi ve. A ning khat ah suang manpha pen ka tel a ka koih ahi chi, huai suang gen pen chu Jesu Khrist ve. Huaiziakin Pathian in tel a om a chih, tel a chih pen kha kua dang hilou in a Jesu Khrist hi masa hi chih thei leng uthuai sa hi. Huan a, a tel nihna bang hi ding hiam i chih leh, a tel nihna bang ahia i chih leh, a nihna a tel kha, a om nailou thil ei ve a gen Pathian in kha. A tel a om nailou thil ei ve a tel kha. Huai a tel a nihna pen kha bang a i chih chiangin kha, bang hi ding na ngaihtuah. A om nailou thil tel mawk. A om nailou thil sehkholh mawk hi chi, puangkholh mawk, genkholh mawk. Huai pen kha bang a. Tua a plan pen chu leitung hon bawl ding a, hichi hichi chang khosa tou ding un, huai leitung a ka tapa Jesu Khrist hon sawl ding in, hiai kha mikhialte ding a, hotdamna ding a lampi bawl ding ka hi. Huai kha a telna. Na hon sem ding, hon sep suah chiang a bang om ding. A ut peuhmah hiai a kha a lampi bawl a hong tuak lut ding uh. A ut, huai a Pathian in hotdamna toh kisai kuahiam khat nung lam a sawl lut a, tawpek zen a hotdam uh, piangthak uh, chia bui tawl i chihte maw. Hih bo hih lou ve. Phut lui chihte om lou ve. Huaiziakin kha aman lampi a bawl tengteng, a haksa tengteng kha aman zou in a. Min huai thun tan tan zak chiang un a huchia hong tuak lut di dan a bawl ei ve. Huai kha a hong piang khe di kha bang ahia i chih leh church. Saptuam i chi ve. Saptuam i chih mihing hilou ve. Huai kha pawl min khat ei ve. Leitung a a pawl tuamtuam om a, zan lam deuh in a Christmas hun lai in a flag toh kisai maw, banner toh kisai gen a. Satan banner khovel a kizak khen in a, tun Pathian in a amah banner Jesu Khrist hon zak nawn a. Huai banner tungtawn a kipan hong piang khia khat bang ahia i chih leh saptuam, church ei ve. Huaiziakin a min church kha Jesu Khrist in a a hon puahkhiak ding. Hiai a, a lampi bawl tungtawn a hong piang khe di khat ana telkholh ei ve hiai kha. Huaiziakin Pathian in a leilung a pian ma, leilung a bawl ma in a, ana telkholh chu Jesu ahi a, huai Jesu Khrist pan a hong suak khe ding chu saptuam ana hi ve. Thei chiang e? Huai ahihna pen kha Ephesa te'n pen leh. Ephesa te bung 1na. Ephesa te bung 1, tang 3na zen, Oh. Ya, ya. Thum toh i, i Toupa a chih pen, i a chih pen kha thum toh kinai lou, 31 sa kha. Bang chia tang 2na kipan a tang 31 tawm suk a chi dek i mani ve. Ya. I Toupa Jesu Khrist Pa leh Pathian phatin om hen. Aman van munte ah khalam vualzawlna chitengin eite Khrist ah hon vualzawl ta hi. Eite a chih kha church. Eite koi a vualzawl? Khrist ah vualzawl a om ta chi. A kipan. Maw, huan a kha ngai deihna hi ve. Amah mai a siangthou leh dembei a om ding a leitung pian ma a eite, maw, hon tel tak bang ngei in. Te chiang eite, hiai chih kha. Eite, eite chih kha us. Hiai kha individual hilou, mimal hilou chu. Us i chih pen chu eite genna ahi a. Huai eite chih chu a saptuam om khin ta maw, tua Ephesa khong piang khin ta. Ahihleh tua kha, hiaite kha, dembei di siangthou ding a leilung pian ma a hon tel a chih pen chu a church. Ei ve leh maw. Huaiziakin kha, hiai church i chih pen kha denomination khat genna hilou ve. Koi hiam khat a denomination pawlpi khat genna hilou a. Hiai hi mimal mal a piangthakte kigawm khawmna, kikaih khawmna, huai pen kha hi zaw ahi, chih theih ding ahi. Huan a sim suk lehang kha, aman a deih leh a tup bang ngei in eite Jesu Khrist ah, eite, hiai na sim suksuk leh, eite, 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 chi tawntung te hiai eite chih na gen kha, church genna ahi ve. Te chiang maw. Huaiziakin kha, leilung pian ma a Pathian in a, ana tel khol chu bang ahia chih leh, Jesu Khrist a tel khol a, huai Jesu Khrist tungtawnin church eite kichi piangthakte hong piang khe ding ahi, chih a genna hi. Maw, huan a, Peter kha khatna mah kizual ni leh. Peter kha khatna, bung 2, Peter kha khatna, bung 2. Kha khatna bung 2 tang 9-na, chin chi. Peter kha khatna bung 2 tang 9-na. Himahleh mial a kipan pawt a, vak lamdang taka lut ding a nou hon sampa, hoihna na muhsak theihna ding un, nou zaw chitel, kumpi siampute, nam siangthoute, Pathian mite na hi uh, chitel, a chi maw hiai chitel, a chi kha. Church saptuam genna ahi ve. Huaiziakin kha, i theihkhelh louh ding uh chu, hiai Pathian in a, kei pen hondam ding a hon tel ahi, piangthak ding a hon tel ahi chih omlou ahi. A tel a chih masak pen chu, Jesu Khrist ahi, huai zoh chu a church ahi. Ahihleh, hiai church pen kha, bangchibang a hotdam hong hi ding uh, bangchibang a hong piangthak hi ding uh hiam, chih a principle ding in a, Pathian in tel khat ana nei nawn ahi ve. Huai a tel nawn pen chu, a thumna ding in a, a telna ding a thumna kha hiai om lai hi ve. Thei chiang hia? A tel thumna pen kha bang ahia chih leh, hotdamna lampi, hotdamna ding, maw. Hotdam ding dan. Hotdam ding dan chin koih ni. Pathian in a huai mikhialte amah saptuam hong suah theihna ding, hong piangthak theihna ding uh leh, hotdam a hih theihna ding un a, bangchibang a hotdam hi ding hiam, chih pen kha, a principle maw, a zuih di pen kha, ana tel ahi. Tua i theihsiamna ding in a, Romte bung 9-na phen ni leh. Romte bung 9, tang 9 pan kon sim suk di leh. Romte bung 9, tang 9 kipan kon sim suk di leh. Ana ngau leh. Thuchiam pen hiai ahi. Tu hun bangin ka hong dia, Sara in tapa a nei ding. Huai phet ahi kei, Rebeka in leng i pu Isak laka nau a pai laiin, naupangte a pian ma un sia leh pha a theih ma un, thilhih ziak hilouin, a sampa deih ziakin, deih ziak zawin tel lam thu ah Pathian thu seh a kip theihna dingin a kiangah, a upa zawin a naupang zaw na a sem ding, Pathian in a chi, a chi hi. Jakob ka it a, Esau zaw ka hua, chih gelh bangin a. Hiai ahi, Jakob ka it a, Esau ka hua, chih toh kisai bang leh kha, ngaihdan tampi om ahi a, chiangkuang lou tampi om ahi a. Hilele hiai a tomchik a ka hon gen nop a, a tuam liuliau ahi a, kha subject khat a la ut ka hi. Leh tua ka hon gen nop chu hiai a, a tel, Jesu Khrist a tel a, church a hon tel a, huai church a mi hong piangthakna ding, mi hotdam hong hih theihna ding a, a principle di pen, a tel khiakna ding in a, hiai ahi, tun i mu ahi. Hotdamna ding dan pen kha, Pathian hon tel ve. Ahihleh hiai ahi, Rebeka in a nau a pai lai in a, a sungah nau nih kisual ua. Huai kisual a, a sung a nau kisualte kha, amau leh buai ang pangngai dan a buai hilou in a, a nak kina a sual a kisual pen mah hi tuak ei ve. Ahihleh hiai a, Esau toh Jakob hong pian ding toh kisai a, ana gen ahi maw. Esau, Jakob ka it a, Esau ka hua, a chi, ahih tak a upa pen, a upa zaw kha kua leh? Jakob hia lou Esau? Esau upa zaw chu. Jakob a naupang chu. Esau ka hua a, Jakob ka it. Hiai a, a mimal huatna leh a mimal genna hilou ei ve ai. Hiai theihsiamna dingin kha, huai a, a nunglam ah pai kik leng, Genesis 25 maw. Genesis bung 25. Phenpih un la, na neu leh. Bung 25, tang 23. Toupa'n a kiangah, Genesis bung 25, tang 23 maw. Toupa'n a kiangah, na sul ah nam nih a om uh. Na gil sung akipan nam nih a kikhen ding ua. Nam khat, nam khat sangin a hat zaw ding. A upa zaw in a naupang zaw na a sem ding a chi ahi. Hiai a, Esau leh Jakob kichi pen kha, a mimal toh kisai, a personality uh hiam, a character toh kisai genna hilou in chin. Huan a Pathian in deihsak tuam nei a, Jakob it a, Esau hua hi chih leh hi tuan lou in chin. A main issue taktak chu, hiai a Rebekah ta di pen kha, nam nih, chi ve, nam, nam. Two nations. Maw, ahihleh chu Esau leh Jakob. Ahi chu. Ahihleh hiaite kha bang nam hi ding, chi ve. Hei a? Nam toh kisai ve gen, huai a. Esau ka hua a, Jakob ka it a chihna huai a. Amau personality huat leh it tuam nei hilou ve. Partiality chiam nei hilou. Hileh, a gen nop pen chu hiai in kha nam genna hi de, hiai nam genna hi de. Ahihleh a masa pen a, a ta masa kua leh Esau. A ta masa Esau ahi a, huan a, i Laisiangthou a, ta masa a chih chiangin kha, sul a piang khia ta masa chih chiat hilou in a. Thuneihna, vaihawmna, lalna piakna te leng, ta masa hi chi ve maw. I Laisiangthou a na sim uleh, Genesis bang a kha, Israel ka ta masa hi chi ve leh. Israel hong pian ma nam dang tampi piang khin ei ui. A masa hilou ei chu ma kha. Ahihleh hiai a ta masa a chih pen kha bang genna hi ding hiam chih leh. Hiai Esau in a gen pen chu Israel genna hi. Israel nam genna hi a. Huan a Jakob a chih pen kha bang hi ding? A nau zaw pen kha. Hiai kha Gentile genna hi ve. Gentile nam genna hi ve. Huaiziakin a hiai nam nihte, Esau suan akipan hong piang Israel hita hen aw, Jakob suan akipan hong piang Gentile hita hen aw. Hei, hiai hon gen cha, mi khat chu confusion om di. A ziak chu, ei theihdan Jakob chih chu Israel lou maw, Jakob in a, Isak a suang, Isak in a, huchiin a suang, nam 12 hong piang hilou maw. A dik thei mawk dia. Chi, huaiziak tak ahi a pen a special a class a ka lak sawmna kha. Ana buai nai kei uh. Hiai kha, khalam thu nei gen kha tua. Hiai a mi hotdam theihna ding, hiai leitung pumpi a mi hotdam theihna ding a, bang principle zang a hondam ding hiam chih pen, a lak khiak nopna ziak a, hiai gel story hon gen ei ve. Nam nih, a nam masa pen Israel ahi a, a nam zom pen kha Gentile ahi. Ahihleh hiai gel kha, Gentile te leng hotdam a poimoh ding ua, Israel te leng hotdam poimoh ding uh. Hiai tegel hotdamna dingin bang principle ka zang dia? Hiai Israel, Israel chih kha law genna hi a maw, dan. Huan a, Gentile te hotdam dingin chu grace, hehpihna, hotdamna hi. Huaiziakin kha, hiai a Rom te in a sim pen kha, tang 11na, naupangte a pian ma un, sia leh pha a theih ma un, chi ve, naupang a chih chu, Esau leh Jakob pian khiak ma, a sia leh pha a theihna uh om nailou. Thei siam hia? Amau performance a kinga lou ahi chihna. Huaiziakin kha, mi khial khat hotdamna dingin a, amau akipan a performance khat lut hetlou di ahi. Huaiziak Pathian in amah deihtelna, hiai Esau hotdam ngai ding, Jakob leng hotdam ngai ding, bangchibang hotdam di ka hia, a chih chiang a kha. Hiai ana gen kha bang ahia chih leh, naupangte a pian ma un, sia leh pha theih ma un, thilhih ziak hilou in a, a thei, thilhih ziak hilou, works hilou in a, a sampa deih ziak zaw in tel lam thu ah Pathian thu sep a kip theihna dingin a kiangah a chi hi. English a i sim zaw di ua. Rom te bung 9na. Hiai kha i chih i sim tuah khawm chiang a kha, a chetna khat om ahi. Huaiziak hon leh hih tuahtuah kei kha. Hichi'n a chi a, tang 11na, "For the children not yet being born," okay, "nor having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand." So, election hiai leh gen maw. Pathian telna a kip theihna dingin a, chi ve. "Not of works, but of him who calls." Who calls means by faith. Ginna toh kisai. Huaiziakin kha, hiai en le chang kha. Works a chih pen kha dan nasep gen ahi a. Huan a, who calls a chih chu hehpihna, ginna, belief maw. Huaiziakin kha, hiai a, mikhialte hotdam theihna dingin chu Pathian bang a zang dia leh, law hia a zat ding, or faith. Bang a zat ding, koi pen a, chih kha a latkhiakna ding a kha, Pathian a na tel pen chu faith. Ei leh. Through faith, maw. Faith come, Rom te bung 10 tang 17na, ginna tuh zakna akipan hong pai ding a, Khrist thu zakna in a. Thei chiang maw? Faith comes by hearing, hearing the word of God. Ahi chu. Ahihleh tua kha, hiai a tel thumna pen kha bang ahia chih leh, hotdamna dingin bang a tel a? Bang tungtawn a hotdam ding? Faith tungtawn in a. Ginna tungtawn a hotdam ding ahi chih a channel di pen kha, ana tel khin dan ahi ve. Huaiziakin a, Pathian in a, a bawl, a tel khol, leilung pian ma, ana seh khol, ana bawl khol pen kha, Jesu Khrist pen hotdamna lampi hi ding a, Jesu Khrist tungtawn in hotdamna hong kisem suah ding a, huai thu za a, huai thu gingta hong tawm lut te khempeuh, by faith, through faith tungtawn a maw, hong tawm lut a hong umte kha, piangthak hi ding un, tuate kha church kichi ding ahi. Huaiziakin, hotdamna principle a dawk theihna ding a Pathian Esau leh Jakob kha hon zang ana hi daih ei ve leh. Thei chiang hia? Amau personality lam toh kisai dawk kha lou ve. Hoihtakin en leng kha, Esau bang kha, it huai zaw di ve. Jakob sang a hoih zaw ve. Character wise bang en hi ta leng maw. En leh Jakob ka hua, chi hua, Jakob ka it a. A mikhial penpen it maw kei. A chalak penpen it maw kei. A bangchi dan la Pathian leh. Huchi dan i ngaihtuah leh kha. Amah pen a chalak hi a. A zuau gen pen hi a. A guta pen hi zomah hi a. A mi khem pen hi mai. A leh hiai pen bel, a pa deih dan dan a om a, hoihtak a thumang a, character dan bang hoihtak a, moral life bang hoih hoih ei chu. A leh huai pen bel i zaw leh kilawm ei. Hi zaw lou ve. Huaiziak mi Pathian chih kha. Koimah, hiai tegel performance tel kha hello Pathian deihtelna a. Faith tungtawn a hotdam hi ding i hih dan pen kha a latsak nop ziak a, Pathian in a Esau leh Jakob te na zang hi. Huaiziakin a, kei chu Pathian hon tel ahi, ka pian ma hon tel ahi, leilung pian ma hon tel ahi, bangmah poimoh lou, piangthak poimoh lou chih thei mawk lou. Pathian tel i chih pen kha, hoihtak in thei vo. A tel bang a, khatna, Jesu Khrist a tel ei. A nihna a tel bang a, Jesu Khrist tungtawn a hotdamna om ding mi, church te ve a tel. Hiai church kha individual hilou, group ei ve. Huan a, hiai hotdam theihna dingin church bangchi hong piang khiak ding, mikhialte, Esau bang a, Esau bangin hoih in a, Jakob bangin se leu leh huaite leh hotdam hong ngai thou ei chiang a. Tuate hotdamna dingin bang principle zat ding? Faith principle zat hi ding ahi. Che. Nasep ziak a hotdam hilou ding. Nasep tungtawn a hotdam hilou dingin, ginna tungtawn a hotdam hi ding ahi chih pen kha. Hon gen latna ziak a, hiai hong dawk ei ve. Oh, huaiziakin kha, na ngaihtuahna, na kingakna en chian uh. Na kingakna, kei zaw Pathian hon tel ahi chia, hon telna, na kingak leh kha kingak khial ding ei ve. Hon tel kingak kawmkawm, Bible simsim kawm a duh mun duh khan chihna ei ve. Pathian in kuamah piangthak ding a tel lou. Pathian kuamah hotdam ding a tel lou. Pathian in kuamah deihsak tuam nei a, hichia, gawtmun a pek lut hiam, vangam a pek lut chiam tuan lou, huai tim lou. Huaiziakin kha, amah hon tel, amah telna pen kha i theih dia hi. Ei la bang a leh khat om ve. A hon telna a lamdang hi, mikhial na Jesu'n hon tel zaw, leitung bawngpi nei in pia leng zong ka hinna tang din hon sang lou ding chih la khat om maw leh. Huai hon telna chu ban a la hoihtak ngaihtuah thak leu chin kha, a concept tak bang a chi thei. Hiai sinsang a hon hoihtak ngai leu chin kha. Jesu Khrist in kha hon tel hilou hi chu. Ei kha hon tel hilou hi chu. Voluntarily leh we believe ahi chu. We see. No. A ziak chu Pathian deihlam bang a chih leh, ka tapa mu a. Kei hon sawlpa gingta, ka tapa mu a gingtate hotdam ahi chu. Muhna, ginna. Huai kuahiam khat deihtel a hon kai a, deihtel a hon pilut teitei hilou hi chu. Te chu, Huaiziakin kha, tel a om i chih pen kha, a concept tak man kha leng kha, hiai dan ana hi ei ve dai a. Huaiziakin a, na na zaksa hi leh a hoih sem, na na zak nailou a hichi dan hi zaw ei ve, na chih theihna lungsim na na kheng thei leh kha, huai pen kha, kisikna lian pen, kikhekna lian pen khat hong hi di dan ei ve nang a di. Huaiziakin kha, na ginna, na kingakna pen kha koi a kinga a? Hiai zaw na kinga maw, hiai a kinga chih i thei di. Hiai maw. Hiai tungtawn in a, i zilkhiak theih, sau lou i gen theih ahi a, Toupa'n a, michih ana za khate tengteng leh ana ngaikhe tengteng hi, amah thu tungtawn in a vualzawlna hon pia hen la, theihsiamna leh kichetna tak mu thei dingin a, mahni kianchian thei dingin a hon panpih leh chih hi ka thumna hi. Zan zo di. Pak e.